Мен Нұр Отандамын. Мен охранниктер. Сіздер түсіріп отырмын. Енді Нұр Отанда ешкім жоқ. Ертең сайлау күні. Тыныштық күні бүгін. Ешкім жоқ дейді. Бірақ та ескертейін деп едім. Неге плакаттар кез келген жерде ілулі тұр, әлі үгіт жүріп отыр. Үгіт жүрмейтін күн дейді, бірақ та дей тұрғанменен бүкіл жерде әлі плакаттар. Плакаттар алынбайды деп мен мына кісі айтып отыр. Аты жөніңіз кім сіздің? А? Жоқ, плакаттар неге алынбайды? Сіз ғой айтып тұрған. Мен плакат алынбайды. Аты жөніңіз кім? Әкімшілікке айтылар енді. Мен Нұр Отан несіне қызметкерлеріне айтайын деп едім ғой. Ескерту жасайын деп едім. Келет түс қайта. Не? А қазір неге қабылдамайды? Неге түс қайта? Уже түс қайта болды да. Акимат кетті ме, шығып кетті айтыр. Қайдан не? Түс қайта уже болды да. Қайда түс қайта? Әлі екі болған жоқ. Екіде келеді. Әлі кеткенде. Енді түс ауып кеткен жоқ па? Түс қайта деп тұрсыз. 12-ден кейін түс ауады. Екіге дейін бізде обед. Екіге дейін. Сөйдеп айтыңыз советтен кейін түс қайта дейсіз. 12-ден кейін түс ауып кетеді ғой. А плакаттар болса даже мына Нұр Отан партиясының алдында да плакаттар ілулі тұр. Қазір көрсетейін. Кандидаттармен үгіт әлі жүріп жатыр. Міне, Нұр Отан.